tuni hun Sia Cin in hong ho in ah, bangci hun nong zang thei dia khangno hun a ci. Kei pen a beisa kum 20 kim pawl khawng ah pen mi i hun zatna, mi i kinialna, mi i at laibute simsim in ah, a hun zang lam pawl hi lo veng aw ci in. Ahi zongin ah tuni in ah kum 20 bang pha ta ahih ciang, zat kik hun le zong at kik hun in tei cih ngaihsut tawh tuni in ah hong ding suak ing. Tua hi in ah, Lai Siangtho sim masa ni maw? Khat veivei Lai Siangtho sim ding kimangngilh thei mate. Hi in ah, Korintu masa a lian 1 a neu 15, 3 panin a sim leng. A hangin a thupi masa pen in ka sansa kong piak sawn ahi, kong piak sawn ahi. Lai Siangtho gen bangin eite mawhna adingin Khrist si a, amah kivui-in Lai Siangtho gen bangin a ni thum ni-in tho kik a, Peter kiangah kilangin tua khit ciangin 12te kiangah a kilang hi. Tua khit ciangin hun kibangin sanggam 500 sang a tamzawte kiangah a kilang hi. Amaute pawlkhat a ihmut khit uh hangin a tamzaw a nungta lai uh hi. Tua ciangin James tungah kilang a, tua khit ciangin sawltakpite khempeuh kiang le a nungzui, a nunung penin misuah ngei bangin suak lo kei tungah zong hong kilang hi, ci. Tua in a neu 20na sim leng. Ahi hangin misi pan Khrist kithokiksak zo takpi a, i ihmusate lakah ngah masa ahi hi. A hangin mi khat tawntungin sihna hong tung mah bangin mite thawhkikna zong mi khat mah tungtawnin hong tung hi. 18na pan sim zaw ni mate. Tua ciangin Jesu sunga a ihmusate zong a mangthang ahi ding hi. Tua i nuntakna sunga ding bekin Khrist hangin lametna nei i hih leh mi khempeuh sangin a hehpihhuai zaw ahi hi, ci. Tua 17na bang hi leh, tua hi-in Khrist kithokiksak lo hi leh na upna uh a mawkna hi a, na mawhnate uh sungah a om lai na hi ding uh hi, ci. Khrist kithokiksak lo hi leh, ci-in ah, a dingah ka gensa dan mah in ah, a beisa kum 20 kim bang in ah, Pasian thu umte hi ta leh, um lote hi ta leh, tua khit ciangin ah, Pasian um lo in, tua khit ciangin ah journalist minthang maw, gentehna bangin ah Lee Strobel cih dan in ah, aman pen Topa Jesu thu khawng, Christian thu khawng kan toto dingin ah, tua khit ciangin ah a khelhna zong ding a ci dante pawl mate, tua dan nengneng. Tua khit ciang, cih dan a, tua khit ciangin ah Lai Siangtho sang khawng kahkah in ah, PhD dong bang mate, Princeton khawng pan ngah in ah, tua khit ciang a, tu laitak bang ahih leh professor sem lai maw, hih Bart Ehrman cih bang ahih leh New Testament lamah a minthang mahmah in mi khempeuh bangin a khoh kawikawi ahi zong Pasian thu bang um nawn lo cih dan mate, upna tuamtuam tampi taka a tuamtuamte zong ahi zong nasepna tungtawnin ahi zong hun ngah veve in, gentehna bangin ah mawtaw bang hawl kawm bang hi leng nai tampi tak bang kingai thei cih dan maw, tua in hun tampi tak kizang thei cih dan suak hi. Tua hi in ah khat veivei pen a tuamtuam in pan na zong ngaihsun leng, sangkah lai bang ahih leh sia professor khat in ah lai hong bawlsak in ah, Christian le, Christianity le Buddhism mate, tua compare ding, kilamdan ding ci-in ah, page 12 khawng at kei in ah, ei Christian i mawk hi ciang ah, page 7 page 8 bang Christian thu at in, a dang Buddha thu pen page tam khol lo mate, page 5 ci-in ah, tua in ah hih en in do mate, mah bang hi leh Buddhist te in ah hih bang na lai-at mu leh pen a convince ding hiam? Ci maw, kai maw. Amau in ah bang hong ci mu tam, nang na Christian, amau na pen tampi tak kai na Christian thu tawm a ci dan hi in ah. Tua hi in ah, a lang a lang panin ah en a thu pen, ci pen, kei i uk dan zong suak maw. Tua hi in, Louisville a om lai zong lawmte, Zakhaite, Buddhist mah hi in ah, thu kikumkum in ah, a Buddhist thu pen thei khol lo ahih ciang a, tua lai pen New York pan a phungzi zia Columbia University ah visiting scholar sem khat mah hi in ah, hong pai in ah tua pa bang pen tawng kei, nong hih thei lo lawmlawm maw cih dan hi in ah. In ah, ei mi siate khat hong pai in ah, gupna thu kikuppih kei in ah. Ahi zongah ken a tua mah a Buddhist laibu hoih ka sak mahmah neu khat pia in ah simsak phot e tua in. Amah Buddhist thu tel ding tua Christian ci kei dan in ah. Tua in ah ei mi siapa mah, khupna bang cia hihte simsimsak na hia ci kei in. Aman bel, gupna thu kan na dih dih tak a gen ding tua dan hi ci dan. Kei pen ki-awi lo e tua in ah. A nih dan mah en kha ding ci dan hi. Tua in ah tuni zong pen khatvei lawp huai lo thei maw, tua bang thu tampi tak a thuthukte i gen ciang in. Noah a ke le hia tembupi a pai, kua teng pai, tampi tak pai ngei khin ding khi bang maw. Ahi zong a lai-atte le i sim hia le sim khol lo dei mete man zai na ei hi bel lian se cih khang bang khawng mete cih dan in. Ka pai masak lai pen video zai in a lai dangte hi nang lemtak lo i cia tutung ka pai ciang khat khit khat in a man tawh hi in a lai-atte hi dek in. In ah ka tate tawh pai in ah khat khit khat sim in ci toto kei in ah a pat lam teng bel baih sam in a tawpna lam teng zong mah bel baih sa het lo sam ci dan a thu teng mah. Ci dan in tua pen inn pan in ah en kik leng. Laibu tawh a thu khawng ki-at mah napi in ah zong amau thu teng amau bang ci dia. A laigil teng pen tua dan a a koih sinsin hoih cia tua teng pen hoih tak i sim ding zong thupi maw. Tua pen ei Christian a diakin ah leitung pen kum 6000 ai kei le kum 1000 kim pha in teh a cihte i updante suak kai ciang maw. Christian khempeuh dan bel hong hi sam lo cih dan in. New York ah zong History Museum maw, National Museum ci in ah hi science tu laitakin ah secular science lamte tawh kisai zaw deuhte i upna tawh kituak zaw deuh leitung bang million tampi tak mete, billion, sim dan, a zong tua dan upna tuamtuam, galaxy tuamtuamte zong om in tuate zong hoih takin ah, a man zai in ah sim kik dikdek leng tua le a lem hi, tua in ah museum khoi pai cia zong tua. Ding a cih dan a lem khin lo cih dan hi. Tua in ah tuni in ah tawmcik i kikup ding in ah a cimtak huai khol lo ding in ah maw. In ah ei Christian upna a diakdiak in ah Topa Jesu thu ding a i cih dan a i sim thu, Topa Jesu thu pen a muanhuai mah hiam? Topa Jesu thu pen hawkhat mah hiam? Maw, maw. Tua bang nong ngen pen ka neu a kipan lai, Sunday school kai in ah um kei leng kikhawm ding ka hiam? Kici mah ding. Ai maw, man mah maw, tua dan tampi. Ai zong mihing i cia khatvei pen question tampi kinei thei. Tua khit ciangin ah bangci, min hong dong leh i gen dan ding zong kisam ei Christian te zong maw. Tua in ah New York ah pawlpi tuamtuam a phuan kei hi in ah, Christian lam pan zong lai-at minthang mahmah, hi New York bestseller khawng zong a pa maw, Tim Keller a cih bang pen cancer natna a neih ciangin ah, oh, cancer natna i theihsa dan mah in ah lungmuang lo. Ai zong pastor ai cia Topa Jesu thokik cih pen lamen um sam in. Ai zong in ah N. T. Wright a cih ei Christian lam, hi Topa Jesu thu thawhkikna thu maw, The Resurrection of the Son of God a cih laibu page 800 bang ai maw, research a bawl. In tua a nasia mahmah pen ding in ah kilamen page 800 bang tua bu pen page 1 panin a tuamtuam ka sim toto ci, a diktak ka sim toto in ah ka convince mahmah ci, ci dan. Pastor hi in ah um mai. Ai zong in ah tua bang te ka sim ciangin ah tampi takin ah hong ki bang ci dia, hong kilamthaksak ci. Tua hi in ah hih thute pen i gen ciang tua in ah a uphuai mah ding hiam ci i awkhat mah in ah tangthu a beisa thu hi mawk ai ciang a khat veivei pen baih lo thei maw. Tua cia tawmcik et dan a nop ding a pen tawmcik a tangvai deuh nam thum ka neih om mai ve. Tuni kong puak maw, tua nga hi teng a zong a dim kei hi in ah. Bang teng hi ding hiam ci a buai khol mang na maw le. In hihte pen a tuam kei tung ang tung dan hi in ah, in ko unau teng a meeting nei a kei zong kipia ci zong hi sam lo maw. In a zong kei tung ang tung hi mai. Bang hiam ci leh a lui khawng zong bang a zong hoih taka kem nuam pong e. Kei bang tuna box tampi tak om in ah immigration vai khawng le hoih taka US khawng bang le vanleng, US tun cila vanleng ticket cih khawng bang bang khawng nei sinsen lai kei, kua teng in nei thei thei lo te. Pawlkhat bang bang lawmte bang le a citizen vai bang hawh khatsak ding hi le hang pen ei Na green card siauh lai e ci. E mawkmawk tuate khong i neih laitak in a ci lai. Citizen ngah ma bang ve immigration vai teng bel a tawm pen in a ken hamtang le hoih ding ai ve maw cih dan hin. Tua in a hih laibu pen kum 75 bang ai ve maw in ka pu On Za Do hi in a, thei lo te a pan in a, Pirota khua ah huhsia dan in, huhsia i cih ciangin amau Sia Thang Gin in a khawk dan teng len in amau Pirota ah amau sia a sem ci dan in tua lai a man in. Hih ka et ciang a pawlkhat pen kum 70 bang ai ciang a taikhia ta maw, lengkhia ta, a tuamna khong bang khong in. A tungah ka et leh 1947 bang kiat ai ciang hih pen aw, at least a kum 75 bang pha ding e ci dan in. A thu teng i et ciang a aw deihtak a hi in a en bang tun, kei bang ahih leh ia sau sen thum le li a dim bang laibu nei mete. I phone ah bang hi leh a 1000 bang a kikem ai maw, e-book a kipai, a 10,000 bang i zaw maw, tua in. Deihza guan behbeh theih lai ding ci uh maw, i theihsa dan mah e-book cih dan in tun. Ahi zong tua lai ka et ciang a, a tentan kahna a Pasian thu teng khawng bang teng khawng mate, tun lai a Bible commentary dictionary cih dan amau en lo. In tua teng atna teng khawng na hi in. Tua khit ciang zukham loh vai ding, tua khit ciang pawlpi sungah thu nawngkai om leh phisian dan ding cih khawng hi kei maw, tuamtuam. Tua in, zia hun lai amau i pawlpi dan ding kimang in. Tua in, hong kigen mai kei bang ka neu lai pen bang, bang hi leh, vai khat peuhpeuh bang a om leh pen, pawlpi pan kihawlkhia phot ding na cih khawng bang khawng kizang kici. Ahi zong kei hun ciang tua bang lian om nawn lo cih dan a, a hun a hun a kithei mah laibu luite i et ciang. In, ahi zong a nungah leisa khawng ki-at leuleu in a, kawlkhat leuleu ciangah, hih pen kua hiam cih leh ka pa le zi dan ahi ve maw. Leisa khawng kimawk at leuleu, bawl, phong ding khawng tua ciang, oh, hih pen a sawt nai lo a ka pa at hi in, hi in ci. A tapa mate, Pu On Za Do i a tapa in cih dan. Kithei, cih dan, laibu luite, aw khatte. Cih dan hi in, i Lai Siangtho lui zong pen tu laitak original copy zong nei lo. Bang nei lo i cih khawng mate, ngaihsut ding tampi. Tu laitak i neih pen, bang a ciang muanhuai. Khat veivei pen short version cih na, long version om leuleu mate. In, giatte bang Mark 18 bang ahih leh, en to leh. Manglai, tun Zolai khawng zong kikoih ven mate. Hih pen Lai Siangtho, a manuscript a luite hih pen kihel lo hi, cih khawng mate. Tua dan nengneng om ai cia tuate, i ngaihsutna nuam ding cih dan. Hih leuleu pen ka pu i tangthu dan hi in a, a sih ma deuh in a ka papi in a gei pan in a ka atsak hi, cih dan hi in. Tua pen ka pa tungah piak dan hi in a, a tungah bel Sia Cin Cin i min ki-at in Zangkong kici. Ai maw, tua in ka pu i thu teng deihtak a ki-at sitset dan hi in a, tua pen ka papi at dan hi in. Ahi zong, hoihtak a ka et kik ciang a ka pu pen a thei lote a ding in a, Khamkhua om laitakin a khangno lai in a, Lawki pan a Khristian suak in a, Lawki a om lai a, meltheih u le naute in a, bawlsiatna tuamtuam om mate. Tua in, tua lam a gen nuam hi lo in a, beh le phung vai a tua dan a hong gamta khial khawm, hong lehpai khawng om le tu na zong kisang thei khol lo mah ding mate. Tua in telsiam maw tua vai hi lo. Ahi zongin a ka et kik ciang a, hih lai pawlkhat a ki-at dan ka et ciang a, pawlkhat khauh at pian e, tua lamsang maw, tua in, aw hih pen, a tapa ka papi in a, tua pen, bangcia ka pa pen hih dah dong liang in a hi hiam cih lungsim tawh, a ciang ai kei leh bang dan in a behlap kik ai tam cih, om ai maw at dan pawlkhat. Cih dan in, tua dan mah a, i Khristian thu zong a diakdiak hi in a, hih first century kum 100 kim khawng bang ahih leh, Topa Jesu thu khawng bang khawng atna teng khawng, a diakdiak a, ei Khristian ahi lote i atnate khawng bang ahih leh, pawlkhat kibehlap in teh cih khawng, pawlkhat a man lo om in teh, mate, giatte bang, Christ cih khawng kibehlap, Khristu cih khawng, mate, tua dan nengneng. Ahi zong, a vekpi na kihem kei lo. Hih zong pen, pawlkhat pen, kei i lametna panin ah, pawlkhat, aw, ka pu in ah, ama i dan le, ama i aw khat, hih ci at liang kei inteh ka cih tampi tak om ahi ve. Tua dan mah. Ahi zong hih a huampi pen man ding hiam, man lo ding hiam cih pen, hih ciangin ah, tampi tak kikhial tuan lo. Ahi zongin ah, mihingte pen bias ci maw, ei lam pan aw khat na ciang mah tua. Tua hi in, kei tena bang in ah tom ngen pak leng, Mate, Maku, Luka, Johan bang ahi leh, i Topa Jesu thu i neih lak panin ah pen a kician penpen maw. Tua le, bangci dia, a huampi in gen leng a tang penpen hi in. Ahi zong khat le khat atna kibang lo ahi maw. Tua hang a Mate, Maku, Luka liakliak bang hi leh synoptic ci in ah, kibang, a kibang tam ai cia, serotypes ci-in ah. Zawhang bang tawh pen kibang het lo tam mahmah ai ciang a cih dan. A kibang i cih zong pen a kibat lohna om mate, den ciang gen beh kik ni in ah. Cih dan in ah, ka cih nopna in ah bang hiam cih leh, amau i gen nopna kibang lo, a focus kibang lo mate, tua hangin a deih dan kibang lo cih tua lam a gen nuam. Tua dan mah hi. Tua in ah hih ka lai lui leuleu khat pen tua hi in ah, tua in ah hih pen ka pu i a gen dan bang lian hiam ci thei sam lo. Ahi zong a tapa ka papi in ah aw khat in ah cih dan a nengneng. Hih zong ka pu i aw khat lian hiam cih pen 100% thei lo. Ahi zong ka pa in ah kem in ah a pa i aw khat hi ci-in ko tungah tung in cih dan maw. Ka pa si ma zong ken interview bawl in ci. Ai ve maw, tua hi in. Ahi zong ka pu pen ken mu lo, ka hih ciangah kei pen eyewitness hi lo, miatmian tetti hong hi lo. Hih a tawi lam zong mu lo, aw khat lo zong, ahi zong tua dan mah kizom suk toto. Tua in ah i Christian upna i aw khat zong pen a diakdiak a pen, i New Testament khit val ciang a church father, early church father a cihte in zong, first century mate, second century, third century cih dan khawng a totona laibute le, a diakdiak in ah Christian ahi lote, Roman historian te maw, Roman te ahi zongin ah Jews historian Josephus cih khawng, tua khit ciangin ah Roman ngalkap, judge khawng, tua khit ciangin ah politician le governor minthang Tacitus cih khawng maw, tun Google ziau leng tampi tak kimu dei ve, gentehna bangin ah Jesus outside of the New Testament cih khawng maw. Ahih kei leh Jesus non-Christian source cih leng tampi tak pai dei, tuate atna. Ahi zong maw, cih dan tua teng tampi tak gen ding hi in ah. Tua in ah hih hong zom phot leuleu, hih pen Pirota khua a kipatna, a khuasatna ci mai leng mate, a khuanpi uh ciat lai hi ci, ai ve maw, lai hi ci. Kei om lo hi mawk, kai cia maw, lai hi ci, ang ki aw khat hi, hi maw, kei tungah lang kipia hi lo mawk hi in ah. A tungah hi in ah, tulai Pu Awn Za Do le Pu Khual Cin Thang pen a mengsa mate, khuasat nadingin ah a meng kipia hi ci tua. Koi panin ah ki aw khat hiam cih leh Pa Khual ci in ah, Pa Zen Khual hi in ah, amah man zaih ai maw. Tulaitak a phung khawng tawh kizaih ziauziau hi lo ai maw. Khua khat a man zaih khat khawng bek om ziau thei mate. Film hi in ah, beipak kei leh kha nih kha thum ai kei leh kum khat bang kai thei cih khawng te. Tua ciang kisawp in ah, oi, mitsi kha mawk ei ci kithei pan mate, tua hi in. Tulai khangnote a pen tel thei lo ding uh ai ve maw. Tua hi in. Tua dan hi in ah, amah pen zong pen amah mi lui dan khat mah, ka pate mah tua kizawl hi in ah. Aman ka pute kiangah va pai in ah, hih i khuasatna laibu hi lo maw, hih kephuai hi lo maw ci a man a zaih ziau. Ai kha tam mate, koi dan hiam dong kha man lo. Pa Khual va dam lai hi leh koi pan ngah nei a kici thei ve, tun kithei nai lo. Kinung aw khat thei e. Topa Jesu in ah zong ama thu atna om lo. A nungzuite zong na at pah khol lo hi leh kilawm mate. Gentehna bang Marku bang ai leh AD 56 kim khawng bangin a kilamen in, Johan bang ai leh AD 80 aw khat kik. Topa Jesu bang 30 ai kei leh 33 a si ding bang tuat leh, Topa Jesu sih khit bang ciang hi leh, kum bangzah mate, Johan bang ai leh kum 50 mate, kum 50, kum 60 bang ciang kiat pan dan suak in, na at pah khol lo thei cih dan mah. Tua dan mah, hih zong tua dan mah na hi mawk, ai maw, hih vai khat peuhpeuh zong cih dan hi in. Tun bang hih a khua thu bang ahih leh, tulaitakin ah a miatmian tetti aw khatte bang hi leh na om nawn lo cih dan hi. Tua dan hih kei ciang Kawl lai hi in ah, a khuk nit khawng zong Kawl lai a khit a tang hi te sim hak pian mate, tang lai hi in ah. Hih ci en leh zong a lai khawng zong lui mahmah, lem mahmah. Ai zong a man ken leuleu ciang a hih ka pu, Pu Awn Za Do hi in ah, aw khat hi in ah, a tung pen ki aw khat lo, suak ngai lo maw cih dan hi in ah. A tua khuasat lai hih man a piak hi leh bel a hoih zaw a kizaih phot tam cih dan mate. Tua hi in. Tua hi ciang hiah Pu Khual Cin Thang a ci hi in ah, hih pen teek mel mahmah. Hih pen a tanu a u pen tawh kiteek dan hi in ah. Amah sang a nau zaw ding ci leng u zaw suah kei hi maw, kei lo khawng kici ai ciang. Tua na hih pen kei muhna, aw, Pa Khual in pen, oi, hih tegel pen a passport la man zaih hi mawk ai cia maw, nei cia, oi, hih tegel a man zong suang leng hoih in ci ai cia, a behlap ai kha tam. Ngaihsun maw. Tua dan a hih lai luite i ngaihsut dan ding na kong gen nopna hi maw. Tua na hih a tung a khiat in January 17, 1957 ci-in ah, Chris Tekarit maw, ei calendar dan tawh ki-at ahi ve. Hih pen leuleu zong en Kawl laikhawh ni thei lo i ci a maw, aw, Pa Khual maw bang maw khat in ah, ei Mark calendar zui dan in at kik hi ci ei. Zia hun lai bel a khuanpih uh sa gente bel at het ken ci ei. Phong ding zong kilamdang ahi mawk ahi ciang a. Cih dan in, tua bang nengneng om napi in a zong hih lai bel 100% ka hemkhia mawk le a man dia hi lo dei ve maw tua in. Tua in ah hih pen a kipiak lai ka pa hi in ah, ka pa i pi pen zia Pu Awn Za Do i a tapa hi in ah, amah zong pen Pyidawtha suak lo a suah mah in, a zong neu lai Pyidawtha khua kipat lai in, a thu teng khempeuh gen in a kithei, hih lai zong amau a thei mahmah suak in. Pa Khual i hih pen a bawl tawm hi mawk leh mi khempeuh in ah tua lai a thei ding ahi ve maw. Tua dan mah ding a i cih dan mah, Korintu masa a lian 1 a neu 15 bang ahih leh Paul in ah ka ngah sawn ci ahi ve maw. Tua hi in, hih pen a thupi mahmah suak ka hi ve maw. Bang in ah Paul pen kideih diau hiam ci ding a i cih dan a, i Mate, Marku, Luka, Johan te pen sawt pian ahi ve maw. Paul a te leuleu pen amah masa deuh ahi ve. Kia tena bang Galatian mate, Galati bang ahih leh, 49 pawl khawng, AD 49 pawl khawng ki-at ding cih dan in. Tua in ah hih Korintu masa a lian 15 pen aman a ngah. Tua leh koi pan ngah hiam Paul in? Tua in ah Paul pen a kilunglutna deuh a bang hiam cih leh, amah pen tu laitak bang ahih leh Turkey maw, Tarsus a suak hi in ah, a pa zong Pharisee. Hi lo, amah Pharisee hi in ah, a pa zong pen Rome ah citizen, tu laitak mah US citizen hi leh thupi deuh ahi maw. Bang hiam cih leh gamdang bang pai in ah vai tuamtuam khat bang om leh pen bel kumpite in hong hung zaw deuh ahi ciang a. Zia hun lai pen Rome ah emperor hun ahi mawk ahi ciang a, amau zong pen hoih taka kihung zaw deuh maw. Tua hi in, amah pen Gamaliel hawk, ci a minthang mahmah kiangah sangkah Jerusalem ah AD 2 maw 4 maw khawng khat suak ding ahi maw. In Paul a suak pen, Topa Jesu pen BC 4 bang leh Topa Jesu sang in ah, kum 8 maw kum 10 bang maw sang nau zaw ding ahi maw. Tua hi in ah sangkah om in ah, Topa Jesu i ministry hun sung teng a bang pen Paul pen sangkah lai khat ahi maw, a minthang mahmah hun ah. Tua hi in ah Paul pen tu laitak bang leh Harvard professor maw, ahih kei leh, bang ci dia, sang minthangte a sang sia cih dan pian dan suak ding maw. Pharisee hi in ah Lai Siangtho lam a siam mahmah, a muan mahmah in, amah pen a kimuang giat. Tua hi in ah amau i Judah biakna pen aman deih taka a lencip, a thupisak mahmah hi in ah. Tua hi in ah Topa Jesu pen thu um in hong pawlpih uh lai in ah, tua khit ciang a hong thokik ahi, tua mawk ahi ciang amah pen zadah lua giat ahi maw. Tua hi in ah Pasian i lamah kei lampang in, Pasian minthan nading ci kei a Khristiante a bawlsia aw khat, citizen bang ahih leh AD 37 kim a bang kideng lum suak maw. Tua hi in ah, Damascus ah pen Khristiante bawlsia ding ci a a va pai, a paina lampi panin ah mate, kei te bang Jerusalem bang ahih leh, a laizang bang, ei Columbus bang ahih leh, Damascus bang ahih leh, ya, Cleveland khawng dan khat ahi ve maw, i tel nop dia maw, North lam ah. Tua lai a pai lai panin ah Topa Jesu in ah kiho mate, Topa Jesu sih khit, a thawh khit, van a pai khit ciang ahi ve maw, amah i a kilamdanna. Tua in ah post resurrection mate, tua pan a kimu in, "Ei, Saul, i theihsa dan mah bang ci a hong bawlsia na hiam?" ci, "Nang kua na hiam?" ci, tua pan a aw khat kia in ah, tua ciang zong amah zong in ah Jerusalem khawng va pai in ah zong kilet khan pak lo ci mai leng, tua man in ah Peter te tawh zong kimu mate ding a, i Lai Siangtho sungah James, Topa Jesu i sanggampa tawh zong, Topa Jesu sanggampa i cih pen Jerusalem ah amah pawlpi makai khat mah suak maw. Tua hi in, a zong a neu lai bang in ah Topa Jesu thu pen um het lo ahi ve maw. Tua hi in Topa Jesu a sih khit aw khat ciang um mahmah in, a lamdangpi khat mate. Tua hi in ah kei te bang Sia Cin Cin Van le kei sang nau zaw aw khat kei ahih ciang a, kei bang in a gen ni, "Ei, kei pen Topa Jesu hi ing," cih khawng bang khawng gen mawk dang pen um het lo, hong zahpih de. Hei, hih pa bel ka neu a kipan ka thei hi ci ding. I neu te tua hi in, tua hi in ah Topa Jesu i sanggam James in ah Topa Jesu um bek tham lo in ah pawlpi a makai in ah tua khit ciang in ah, a history vai in ah sihna dong in ah thuak cih pen bulkim mahmah hi maw. Tua hi in Peter tawh tua lai kimu in ah Paul in ah ni 15 sung kizang. Hun zang ci, tua lai TV khawng zong om lo ding ci leng maw, iPad khawng om lo ding hi in ah, bang teng a kikumkum zen tam. Lawphuai mahmah khat, khat hi maw. Kithei lo e, tu laitak kinei lo. Tua i thei nop pawlkhat kithei ngai lo. Ko zong tua dan ai maw, Sia Paupi, ko pau inn ah ka neu lai pen Pi Dong Cin ci. Om in ah tua in ah behvai khawng le khua kipatna khawng, pawlpi kipatna khawng interview kei in ah lai tawh kuku kei e. Tun omna thei nawn lo. Sia Paupi zong kem nawn kei in ah um um ing thei nawn lo. A tak thu tampi tak thei maw. Amah pen ka pu sang u zaw in ah sialcing khawm in ah, Pilota khua kipat lai khawng a pai toto in ah vai tuamtuam om ai ve maw. Tua hi in a thei mahmah de zong tua i deih khempeuh kithei lo. Tua in ah mi pawlkhatte in ngen ah hih Paul uh laikhakte en leng pawlpi vai teng bang teng khawng in ah Topa Jesu thu pen ding ai cih dan ah i gospel li teng khawng in ah aman Topa Jesu thu khawng bang khawng tampi thei ding ci leng cin. Tua in ah mi mun ah Topa Paul uh pen a hong khat khit ciang in ah ei Christian thu pen advance khin ta. Tun Sia Kap Mu bang tawh mete, Tang Kap Mu bang tawh kiho le hong, hei, tua Adam le Eva i sing a nek cih khawng kikum khol nawn lo ding hi ve maw. Ai na le tua thu khawng. Mete, bangci na counseling piak ciang bang haksatna om thei cih khawng bang khawng kikum ding ai ve. Ai zong Buddhist khat Christian suaksak ahi le bel Lai Siangtho tangthu khawng kigen pihpih dan ding cih dan in Paul uh te pen tua dan a na advance khin in ah bangci a gen lo hiam cih a hui phan om. Ai zong tua mun ah bang teng kikum cih i theih thu tampi tak zong kimangngilh thei cih khawng maw. Tua in ah hun hong pai ciang zong a tuamtuam nawngkai thei dan maw tua. Tuni khuasat vai bang ai le vai tuamtuam bang om veve ai ve. Tua bang gen leng tua hi in ah, hih Jubilee kum 50 cinna zong video kizaihna. Video a zaihte zong a mualsuang a bang kiat cih khawng na zaih khol lo e. A nungak cih khawng bek maw bang maw. Hai kei le a mi lam cih khawng na zaih maw deng a i cih dan a pai den cih dan. Hoih takin a ngaihsun leng tua in ah Pu An Za Do kiat in tua ciang, Pu Khual Cin Thang mate, Pu Kai Neng mate, Pi Goi Khua Niang hi in ah tua khit ciang in ah, khat pen, Awn Za Thang mate, Pu Awn Za Thang. Ai mah tua dan a kigual dan suak in. Ai zong get bang Sia Biak bang in ah, a Facebook a atna bang ahi le, tu laitak bang ahi le. Pi Ngoi Khua Niang pen a nuai a koih le le in ah, Pu Awn Za Thang pen up to e. Ka ngaihsut, oi, amah numei ai ciang in ah ci dan khat hi de, ngaihsut maw. Tua hi in, hih, ko le tu masa lian 15 a ngaihsun leng. A miat mi tek tite, a mete, eyewitness te a gen ciang. Ai, a numei teng om lo mawk e. Ai na le biakinn sung a gen ciang. Ai zong gospel khawng i et leuleu ciang zong bang ci, Topa Jesu i lawmte, a nungzuite, numei teng in a va mu masa ci dan men. A tuamtuam na om maw. In. Tua dan mah tampi tak pen a vai tuamtuam. Ai zong i gospel te i et ciang, aw, numeite i muh bang hi, Jew lai bang le numeite in court a pen testify thei lo ci, ai maw. Tua in, a bawl tawm bang hi leng pen numeite muh khawng gen masa khol lo ding ai maw. Cih dan khawng. Ken te bang in ah Mate bang pen, pawlkhat in Mate at hi khol lo thei ding hi cih khawng. Ai zong, Mate at hi kei mawk le amah nungzuite lak pan a popular khol zong lo hi khol lo mete, tax collector hi in ah. Tax vai khawng sum dongdong te pawl deih khol lo thei maw tua dan in. Khat khol lo in. In, tua in ah, Peter cih khawng a pen at zaw kha ding i hi ve maw, a thulu e, a bawl tawm hi mawk leng cih dan in. A tua dan mah tun zong, i Lai Siangtho ah, i pom, i let teng gen lo, a nung ah tampi tak om in ah. Kei te bang, Gospel of Peter, Gospel of Thomas cih khawng tampi tak Lai Siangtho ah, a kisang lo tampi tak om. Tua teng ah pen a min hoih nono mete, Thomas cih a popular te pawl na zang ngei mah. Ai, tua maw. Tua in ah, Mate bang ai le amah pen eyewitness, miatmian tetti nungzui khat in. Marku bang ai leuleu le pen amah pen miatmian tetti hi pha lo, tam theih pha khol lo. No. Ai zong in ah Peter tawh kizawl in ah. Second century lai-at, Papias a cih pa in ah Christian lai-at in ah Peter kiang pan a ngai hi ci. Tua in ah i et ciang a Peter tawh kizawl mah, Peter thu tampi takin Peter zong la gensia khol lo in ah Peter vai tampi tak at ai maw cih dan khawng a neng tuamtuam khawng. Luka leuleu pen amah Gentile lai-at pen ding in ah a kilamen in ah amah siavuan maw te. Tua in ah siavuan i cih dan mah zong deih taka ti seih mahmah. Te maw. Norman Geisler i ciang a gam 30 val, tua khit ciang khua tampi te ciang a ti seih a dikdek na teng hi aw khat ciang a tua teng pen a khelhna khat zong om lo hi ci dan. Ai maw. Tua dan mah. a lamdangpi maw, tong ngen pak leng ci dan. Tua in ah ahi zong thu pen a diakdiak a hih i aw khat ahi lo vai tuamtuam pen, vai tam veve maw. Vai tam veve ci ziau photphot le koi bang vai tam hiam ci kong ngen nopna hi. Khua kipat vai bang ahih leh vai tam ve ding ai cih dan min golh dan ding maw cih dan hi. Tua hi in ah siang en leng Pu Awn Za Thang pen a thu dan pen kei hong kigen dan maw. Tua hi in ah amau kiang panin amau view panin ah koi bang dan hiam ci. Pu Khual Cin Thang kei gen dan hi zong hi in ah ka pate khawng zong gen dan. Tua hi in ah Pu Khual Cin Thang a dam lai in ah ko mung in ah khua a va ciah laitak in ah interview ah hi in ah Pu Khual Cin Thang genna dan bang ahih leh amah pen khua hong pai hong bel maw vai khat om in ah Kawlpi pan hong hi in ah ko zong pen khua kisat nai lo in ah pen lung pan in ah lo mun ah omsak lo ah giaksak cih dan. Ai maw lo ah om in ah a lo omna mun ah giak in amah pen tua a khua kipat nading mun ah lo ah a om masa a giak masa ahih ciang a a kigen dan bang ahih leh kei pen a giak masa aw khat masa ahih ciang kei pen a masa hi ning a ci dan suak de ve maw tua tua. Sia nung deuh in ah hong nusia maw Sia Khen Za Sian, Doctor Khen Za Sian in ah New York pai lai aw khat in ah kikumkum in ah e Khup, Pi Dawta khua pen Thalmualte sa ci lo ia. Thalmual ci zong pen amah i khua lungsim kinei lai pawlkhat khanghamte in maw in kei gualgual aw khatte pawl khua tampi a ki in ah i khua bang khua ci kingaihsun nawn lo maw te khua pen Pi Dawta ci lungsim kinei ziau ai zong tua dan maw. Na cih leh Pu Awn Za Thang maw na gen nop cih dan a. Tua leh lo buk ah om in ah tua pen lo ngaksak in ah tua pen nang tua pen inntek dan in a ngaihsun maw, ngate, aw khat thei ding maw ci, lem lo. Tua leh amau in ah hih a thau a tha an a neina leh hih bang ci, om sam lo ci dan. Ahi zong in ah tom ngen leh kikumkum, kikumkum in ah kilem lo a ki aw khat ciang, tua zong amah zong kihelsak ni ci in ah amah zong a ngana, innkuan ngana. Ahi zong hih tu kei leuleu ciang a Pu Kai Neng hi in ah, a sem Pu Kai Neng bang hi leuleu pen kei i hong kigenna zui bang ahi leh amah a vaihawm a sem leuleu Pu Suan Za Do. Ahi zong a pa min puasak nuam ahi ciang Pu Kai Neng a cih dan. Tua Pu Khual Cin Thang zong pen ding a cih dan, Mak Tang Zang hi mawk ahi ciang amah zong tei in aw khat in paisuk paito nuam ahi ciang amah zong kei a vanpi hing cih dan. Tua in ah ka pa in hong gen ngei in ah a kikup uh ciang amah Jubilee in ah mualsuang kibawl ding hi mawk ahi ciang maw, tua dan hi mawk in ah ka kikumkum in ah ka papi gensak hiam bang hiam khat hi in ah, tua in ah ka pu i mai ah pen khonvenna ci ding cih dan hi leuleu. Amah zong a pa hi mawk ahi ciang maw, a dang lamte, a dangte tawh kibang lo a khonvenna ci leng cih dan hi. Bang ci a hi ka pan khonvenna cih dan hi ka ngaihsut kik ciang a leader zong la ci lo. Khonvenna khiatna bang hiam cih leh pawi khawng bang khawng ahih leh a bawl a makaite dan, ka pa pen pawlpi upa tampi tak hi in ah nila khan khawng simsim ahi ciang a, a khonvenna a pi kua hiam cih khawng kei ciang man leader sang khonvenna khawng thupi sa zaw hiam bang hiam thei lo mate. Khonvenna ci ni ci. A dangte zong la lungkim lo leuleu cih dan a ahi uh ciang a hih bang thu a hong kibawl hi leuleu in a khuak. Tua ciang i ngaihsut leuleu ding a ka cih dan a ka pi ci ni cih leuleu zong la Pi Ngoi Khua Niang bang ahi leuleu le amah i a nu tawh sanggam hi in ah a u zaw hi napi amah la kihel lo cih dan. Ahi zong amah pen a pasal tawh kikhen hi in ah ka pute a zui zaw pian dan ahi cia cih dan in. Ka cih nopna tua thu tua na hih pen sawt nai lo e maw, thu tampi tak hong om toto in ah. Ahi zong a mianmiante tite om nai lo in ah a thu zong tua dan a vai tuamtuam hong om thei veve. Khua khat ciang na hawn zong maw, pawlpi khawng zong e, a kiphut dan e le, oi, kei a phut pa hi, ai kei le kei phutna tua, ai kei le sum tua dah ka khia hi, ngate, pawlkhat e, kikhop sia la 20 ta khia hi, tua teng pia kik un cih phial lo ai zong ngate. Cih dan uh in ah, vai pen, amah, a mianmiante ti aw khatte om nawn lo, vai om takpi le om. Ahi zong tu laitak aw, Pi Dawta khua pen Kawlte sa dih, ci lai lai lai. Pawlkhat nuih zaziau dih ve. Cih nopna, a huampi in ah Topa Jesu om lo hi cih pen nuihza khua hi cih ziau. Bak amen, amah Christian ahi nawn lo ci mai leng maw. Christian ahi gei lua in ah, Moody Bible Institute a cihna zong a kipan ahi ve, bachelor kaina. Ka sang uh pen a laizang nangawn zong Bible hi ci sai. Lai Siangtho pen za a za, a gen bangbang lian a um hi hang. Ci ken, tua khit ciang a seminary kaina PhD in ah um nawn lo ci dan. Tua bangin ah Topa Jesu thu pen a ki-at dan aw khat om len, Topa Jesu om lo a cite pen a piang vet lo hi. Tua in ah scholar a tamzaw in ah 99 phia zong bai zong um lo. Ai zong pawlkhat bel om zel e. Jews te million 6 khawng a kithat Holy Ghost pen om lo a ci om mai, tu laitak. Mete, na sim kha un a, conspiracy theory a tuamtuam. Mete, 9/11 thu bang le a tuamtuam kigen in a um lo cih dan. Thu pen a um vet lo, a khan lo lo, vai tuamtuam, a zong tuate pen a thu tuam khan. Topa Jesu om lo hi cih pen piang lo om. Tua leh, Topa Jesu thu pen amah a omna aw khanna om. Tua leh amah pen bang hiam? Tua in ah, i neih lian penpen a pen, dingai cih dan a gospel lite suak ai ve maw? Tua in ah hih gospel lite, Mate, Marku, Luka, Johan cih dan hi. Tua in ah, tua in ah hih, tua hi in ah tangthu i kawk khat ciangin ah, mete, bang, a thupi in ah bang hiam cih leh, na, multiple independent sources, no, a tuamtuam pan, nam tuamtuam pan kibang lo ding. Mete, tua pen hoih. Tua in ah, i et ciang a hih, Mate, Marku, Luka, Johan bang ai leh mah, lailui in ah, hih ci koih phot leng maw, lailui mah suak ai ciang maw tangthu. Dingai cih dan, hih luite bang ai, ahih leh cih dan. Tua in ah dingai cih dan a, synoptic cih in a kibang teng thum bang ahih leh, Marku a pen ki-at masa ding cih dan. Bang hiam cih leh tomzaw, tua khit ciangin ah, Topa Jesu i a pau dia kilamen Aramaic zong tampi tak om e. Thamku kumin cih dan khong mete tampi tak om dei ve. Marku sung a maw, tua in ah Aramaic lai om ding. Tua in ah, tua in ah, tua pen Mate le Luka in ah tampi tak tua panin ah la kik in ah te in ah, tua khit ciangin ah a thu pen ciksak lo zaw deuh, a telnop zaw ding ahi cih dan. Maw, tua in ah tampi tak a bulpi pen, Mate le Luka a bulpi pen Mark hi ding, Mark ki-at phot ding. Tua khit ciang a Mark le Luka in ah a source khat nei in ah tua thute in ah saying ci in ah hih tangthu dan pian a bang ci a lakam dan a tampi tak om mai ve. Tua teng pen Marku a om lo. Tua in ah hih koi pan a ngah ding hiam ci in ah, lai siam aw khat ten source ci in ah, German lai a Q ci dan a hi ding. Tua pen oral kam panin a hong paikhia maw, ahih kei leh laibu a hong hi ding maw ci kithei lo tua nam khat om. Tua khit ciang Mate bek kiang a lamdang deuh om, tua pen M source kici ai maw. Tua in ah Luka bek kiang a om pen om leng tua pen L source ci i leu leu. Tua in, tua danin tua leng Luka pen source khat a ngaihsun leng, tua khit ciang deng a Q source bang om ding a ngaihsun leng, tua leh M le L bang ahih leh cih dan a nam tuamtuam la maw. Tua khit ciang Johan, Johan zong tuamtuam la. Tua khit ciang Paulu ate, Paulu ate, mante dingai cih dan a, Paulu ate bang leh, Korintu masa lian 15 bang 3 pan 8 liang bang ahih leh pen, dingai cih dan a Pasian thu um nawn lo ci mai leng, bak amen a kipan zong, historian mate hih New Testament lam minthangte zong hih pen lui mahmah ding hi. Bang hiam cih leh pawlpi sungah Topa Jesu i a sih, a thawhkik zawh a kum ahih kei leh months ci liang maw, a kha ahih kei leh kum 3 pan ahih kei leh kum 15 kikal khiang bang hi khit hi ding. Pawlpi sungah tua hih thawhkikna pen a kigengen, a kisimsim. Tua dan a aw khat lo, ai cia kamlut ngah dan a kisimsim thu hi ding hi. Tua cia Paul in zong gen ciang ka ngah sawn ci ai maw. Tua hi na, hih a lai pen AD 50 bang hi ding a, Topa Jesu 33 bang le sawt lo nai lo pen a ngah sawn hi lai le pen thuk mahmah dei maw cih dan. Tua hi ciang a, deng a dan a Paul i lai a te source. Tua khit ciangin a deng a i cih Josephus i cih a Jews te i historian minthang mahmahte in zong Topa Jesu thu atna pawlkhat a omte. Tua khit ciang a deng a cih dan a Roman historian Tacitus cihte maw, Pliny the Younger cih khawng Google leu cin lunglut huai mahmah. Tuate thu a gen ciang a, tuate bangin ahih leh hih mun pawlkhat ah tua na Topa Jesu thu pen a thawhkik ciang a Khristian pen hong khangto in a, tua khit ciang bawlsiatna hong tuamtuam in a kikhen kawikawi ai ve maw, a tuamtuam ah. Pawlkhat pen Egypt lamah maw, Alexandria ci-in a, tua mun pen a mun zong keu mawk ahi ciang a, i Lai Siangtho a lui a lette, mante amau deihtak a, a tuamtuam ah a copy kik, a ki-copy kik in a, a siat khak le cih hi zel ai ciang maw. Tua sungah a omte pen zong lui zaw deuh, ka cih ciang kum lui zaw deuh maw, bang ci dia, kum tam zaw deuh, tua khit ciang zong hoih zaw lai deuh. Tua hi na, ahi zong a khuahun hoih lo, guah lak khawng deuh bang le sia zaw deuh ai maw. Tuni laibu bang pen tua nga ken bang plastic khawng tawh ka koih ai maw. Tua hi na, a vot khawng le a tuamtuam hi le sawt khan lo thei cih dan mah. Tua dan mah ama mun a om zaw deuhte ci na. Tua hi na, tua na hih Roman historian te pen, hih Mate, Luka te pen at khit, Topa Jesu thu a ki-at khit ding a i gospel te mah. Ahi zong tua gospel te a ki-at ma leuleu ding a i cih pen Paul i atte hong suak leuleu. Ahi maw, tua ma gospel ma cih om. Tua na hih Christian ahi lote, mi minthangte i thu atna pen a huampi i gen ciang pen Christian te in ah maw, Christian te in ah Topa Jesu pen Pasian dan a bia. Tua hi ciang, hihte pen Pasian dan a bia hi ciang, ei Roma te pen, i Roma emperor te pen hong bia nuam lo ding hi ciang, koi dan in a control ding hiam cih khawng atnate maw. Cih dan teng khawng, ahi maw, tua na lunglut huai mahmah veve maw. In, tom gen vat leng in ah, i aw khat ciang in ah, ei Christian te i aw khat ciang in ah, Topa Jesu thu pen, Topa Jesu pen, Judah te bang hi leh sia, kum tampi tak bang bawlsiatna thuak in ah, ahi zong amau a munmun ah, amau i biakna pen len kipai ve maw, Judah biakna. Tua in, Topa Jesu pen a thokik het lo thu hi mawk le bel len. Bawlsiatna bel thuak khol lo ding ahi maw. Paul uh bang e le amah bang hamphatna ngah mawk ding hiam na te. Pharisee in amah mun hoih mahmah kei in deihtak a hih kei. Ding ai cih dan a sang tampi tak a hih kei in tua kiciang a Topa Jesu thu bawlsia aw khat kei in ah, hi ci kitong seh li na te. Ai na le, kisai ka tuan na te, pawlkhat ten thei ding na te. Ki opposite tak a ki aw khat kei in ah, oi, kei Topa Jesu um ing. Amah in kei kiang kilang ngei ci mawk in ah, zong sang pak lo ai ve, hih pa bel um het kei ngei ci dan a. Mi pawlkhat ten gen in ah, Bin London pen, oi, kei Topa Jesu honpa le gumpa suak kei ngei ci a, i biakinn mai ah hong ding vat mawk le bang i sang dia cih dan a. Christian te tampi tak a that nua. Cih dan in amah a kitong seh li dan suak kei ai ciang a. Ahi zong amah deihtak a kikhel in a sih dong aw khat dong cih dan in. Tua na nungzuite kiang ah deihtak a kilang in ah hong kizel toto, ki aw khat toto na, East lam hi ta le West lam hi ta le a kizel toto na thu bek tham lo a, Topa Jesu zong pen Pasian a kisan baihna maw. In, pawlkhatte in ah gen sia ve, hih Mate, Marku, Luka ciang bang en leng Topa Jesu pen Pasian ahihna kitam ngen khol lo na te. Ahi zong pawlkhat ten bel hoihtak sim leng bel Marku khawng a zong gen maw. Tua Pasian ahihna tampi tak i lah thei ding om ci pak le. Ahi zong Johan bang in ah nak gen deuh ahi ve maw. Tua in Johan bang ahih leh ding ai cih dan a, AD 80, 90 bang ahih leh, deih pha lo uh ahi ve maw. Pasian thu um lo lamte in ah, historian pawlkhatte in ah ngaihsun leh cih dan. In, ka cihnopna ding ai cih dan a ngaihsun leng Topa Jesu thu pen tua dan kizel in ah, Judah mite tamte in ah, a ki-at dan pawlkhatte mi 10,000 bang ding maw te. Judah mite 10,000 bang in Topa Jesu thawhkikna umna kizel toto, i kizel toto nading in ah a thau a tha pen tampi tak in ah hoih hi i ci. Tua hi in ah, zong minute 40 bang hi ta mawk ai ciang, cho ta ni in ah maw. In, ding a i cih dan ma, ei Christian upna pen i sin thei ding a om hi. Maw, i sin thei ding a om. I liau khat thei ding a om hi. Tua na, Topa Jesu pen lai a ngat lo, lai a nusiat lo. Tua na, Topa Jesu thu i aw khat pen Mate, Marku, Luka, Johan i neih a kician pen hi. Tua ding a dan a Christian lote in ah hong atte uh pen tampi tak phattuamna om mah hi. Ahi zongin ah a thu pen amau i deih dan in ah ki-at mate, tampi takin, ahi zong tampi tak pen hong support. A diakdiak a Paul uh pen deih huai hi, bang hiam cih leh amah a kikhel zia khawng zong mate, a tuamtuam in a pianzia mahmah. Tua khit ciang ama lai-atte zong pen ali. Ahi maw, ding a i cih dan a, a source tuamtuam le a independent tuamtuam om ding. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, i galte khawng in hong gen le pen man deuh hamtang hi ci, thu khawng. I sanggamte khawng in hong aw khat le bel, ahi lo, ahi lamlam a gen thei ding. I galte in ah i thu khawng bang khawng aw khat le, cih dan in. Ding a i cih dan a, Roma kumpi aw khatte in ah Topa Jesu thu khawng a cih mawk pen amau pen deih het lo uh ahi ve maw. Tua in a tomin a gen leng pen amah Roma Emperor pen lian mahmah in ah, tua hun lai om maw. In, Emperor cih pen ahi, Topa Jesu hun lai Emperor bang a Tiberius bang hi mawk le pen amah a Emperor pi hi na zong, Topa Jesu thu zong pen a ki-atna pen tamzaw le zong sawzaw lai. A Emperor sang maw, in, a lamdangpi khat ahi maw. Topa Jesu cih pen tu laitak pen a billion tampi takin a nungzui Christian hi hang, tua lai pen na tua ci het lo hi maw. Emperor cih pen a nasia mahmah hi na. Tua khit ciang, Judea khawng pen mah governor khat in a uk hi in, mate. Galilee khawng bang ahih leh tua nga Herod khawng, tua khit ciang Pilate cih khawng mah pen governor sen bek in a state khat a uk ciang bek ci mai leng maw, tu laitak emperor cih pen Biden dan suak ding ahi maw, nasia mahmah cih dan in a ngaihsutna. Tua sang bang Topa Jesu thu pen a kician zaw kia nei hi lai ciang a lamdangpi maw. Tua in tua khit ciangin ah embarrass maw, a zumhuai thu tampi tak om e. Peter in ah nial cih khawng mate, a tua khit ciangin ah hoih takin ngaihsun leng numeite khawng pen a mu masa koih cih khawng mate tampi tak pen. Tua in ah i thu khawng i at ciangah pen a hoih lo lam khawng ki-at khol lo napi in, ding a dan a zumhuai khawng bang khawng ki-at le zong man deuh hamtang hi cih khawng maw. Tua khit ciangah miatmian tetti ahi le thupi phadiak. Tun court khawng zong miatmian tetti hi le thupi phadiak in miatmian tampi takin ah. Tua in ah ding a i cih dan ah Paul in ah tampi tak nusiat khin hangin ah 500 bang in ah miatmian tetti om hi ci. Mi 500 bang in ah, mi pawlkhatte in ah Topa Jesu pen amah a thokik ding lamen ni in ah deihtaka hi kei in ah amah a mit khawng uh a mangmuk mawk khawng bang khawng hi inteh, hallucination hi inteh ci. Hoih taka tua lam a siamte ten tua dan a hallucination omte pen khat khit khat khawng bek hi vaw. Ei teng bang pen thakhat hi oi, tuni tak ciang mang man khawm ni maw ci mawk leng a piang thei dia le ei teng mate mang khat man khawm ni ei. Ai kei le vai khat thei bek om ni ei ci na. Lem thei lo. Tua khit ciang mang man cih khawng bang khawng pen i lunglut mahmah thute bek mang a kiman hi in. Amau nungzuite bangin ah a thawhkik ding um lo kisa in ah gabeng khawng a va paisan kin khawng mate tua dan mah in ah. Tua dan ah tampi tak i et ciangin ah i aw khat pen tua in ah tangthu mate tun laitaka video khawng tawh record mate tua bang le live kikhah in ah cih bang hi lo mawk ahi ciangah i deih dan a pen i deih dan a Topa Jesu bang lai ngat hen la, laibu khawng ngat hen la, a nungzuite hong ngat pah le lem sawm. Ahi zong i ngaihsut ciangin ah tangthu i cih zia hun lai-a te dan bang ahi hi le pen kum 700, a kei le kum 400 kim bang a sawt khawng ciang a ki-at pan zong pen ki-um mahmah vai tampi om napi in. Ahi zong i Topa Jesu thu teng a ki-atna pen bel ding a i cih dan mah ali maw, tampi tak pen i aw khat ding. Ahi zong 100% a piangna ci piang thei khin lo. Ahi maw, tua in ka thukup khupna dia i et ciangin ah deduction mate, inductive mate, deductive, inductive le abductive ci om mai maw. Deductive i cih le pen a huampi a hi na tua lak pan a neu. Kei dia bang tu laitak a hong kikhawm khempeuh pen US gam ah om hi. Tua le Sia Cin Cin pen hih lai kikhawm hi. Ci mawk le Sia Cin Cin pen US gam ah om lo phamawh hi. Tua pen deductive in a 100% a man thei thu maw. Inductive ci le lo cia kaikhawm khawm kik in a tua ciang hi inteh ci. Tua ci kik in a ia pasal, pasal, pasal ci in a ia pasal, pasal li bang hi kik khai cia ia a kik pen oi nang zong pasal hi ci ei ci dan nang man lo kik la lo maw. Ai zong cia li bang hi kik in ai ciang a a ngana zong pasal ahi ding pen tam zaw napi in man kim lo. Inductive maw. Tua in ai zong abductive a khat leuleu ciang pen a thu teng kikaikhawm khawm in a hi thei ding, the more reasonable a piang thei ding le maw, the more probable, probability a piang thei ding penpen ci tawh i ngaihsun hi. Tua in a Topa Jesu thu pen i aw khat ciang pawlkhatte in a aw ding a i cih dan a hallucination zong hi ding, Muslim te bang hi le a Quran bang hi le Topa Jesu pen bel Pasian in a na lakhia in a ai zong a spiritual bek a thokik hi ci kha zong a tuamtuam om in ai zong a thu dan teng bang teng i kan ciang in a the more probability pen Topa Jesu pen thokik hi ci pen lemkik hi. Tua in a Topa Jesu pen singlamteh tungah si hi, kithat hi cih pen a nial pen tawm mahmah. Pasian thu um le um kei ta le maw. Tua in a i mahte sung khawng bang khawng zong ahi le tua dan mah in a oi a nungzui teng pai in a gu cici ni cih kha zong mah in a tua in a Topa Jesu pen singlamteh tungah si in zia hun lai pen amah a ki tua dan a Roma galkapte nawk khat le pen a sih loh phamawh ding man a tei tawh dawt mate tua in a deihtak a hih kik in a tua pen pawlkhatte in a savai kik in a tua ciang tai kik in te cih khawng tua in a savai lo ding amau a ti cia mahmah dia hih kik maw. Tua ciang suang lianpi mah tawh hih kik in deihtak a a cing hi lai mawk maw. Tua ciang a tua pen a kilamen tua ciang empty tomb tua in a a khan pen zong pen om nawn lo hi cih pen tua zong pen a huampi khat a kisang thu khat maw. Tua khit ciangin a bang hiam cih leh Topa Jesu pen a nungzuite in a thokik hi ci a um sang lamen uh hi. Tua khit ciangin a Christianity zong tua pan a kizom to pen tuni dong hi toto cih pen tua pen a kinial thei lo. Tua in a Tua teng i et i awk khat ciangin ah a probability le the best explanation pen Topa Jesu pen tho hi. Tua hi ciangah misi, keimah le ka pa zong si in ah, ka nu zong si khin, no zong tampi tak si om ding, ahi zong a thokik om lo ahi ve mate. Tu i theihna, tua ciang a thokik om lo ahi ciangin ah Topa Jesu zong thokik kei inteh ci ziau mate tua. Pawlkhat ten ci ziau. Ahi zongin ah Topa Jesu thokik ci ahi leh tua pen a lamdang mahmah hi ding. Tua pen a piang thei mah ding hiam ci a, ka na deih taka awk khat leng pen tua pen a lamdang thu bakin ah, probability pen Topa Jesu pen thokik a, Topa Jesu pen explanation a zah tuamtuam pan i et ciangin ah lam hi. Tua in ah Topa Jesu pen dinga Paul ii cih dan thokik lo hi leh eite i lametna zong pen a mawk napi, i kikhop zong a mawk napi. Ahi zong Topa Jesu a thokik ahi leh pen a lamdang pi a, a lamdang. A dang biakna tuamtuam tawh zong a kilamdang, vai tuamtuam tawh a kilamdang. Ei a pan zong pen leitungah i nuntak sung in ah vai tuamtuam omna le sih khit ciangin ah lametna hong neisak pen zong hih thu hi lian in, tua in ah thupi mahmah maw. Tua in zong sawt pian kik in ah, sorry maw. Tua in kei bang pen hih Topa Jesu nunga thawhkik ni mah bang hi leh, a ding ai cin ah Bart Ehrman mate a minthang mahmah, college te khawng in ah zong sang minthang pawl zong textbook khawng ah zong maw, New Testament cin te khawng a zat hi in, tua khit ciang dinga ei Christian conservatives lam pan zong Michael Licona ci zong maw, page 700 mah a hi in amah zong The Resurrection of maw, Jesus Christ cih pen tua dan hi in ah, amau a minthang mahmah nih pen a kidebate ding ci mawk ahi cianga in 45 bang tawh lei giat in ah en giat in ah, nai 7 sung kidebate ding hi ci, ei, nai 7. Kha le, an nek hun pen nai lang hong pia in ah, minute 15 sung break kik in ah, tua teng hi le nai 6 vilvel kidebate maw, kinial in, note tawh at gikgek, page 12 bang at dikdek in en in ah, hong cing ziau mawk ahi maw, oi. Kei, tua in ah, aw, Pasian thu pen a debate khawng bang khawng pen a lunglut mahmah hi ngei ci, kei le kei kiphawk kik sa nu. Tua in ken pen nai 2 nai 3 bang gen zo ding, no ngai zo lo ding no ciang maw. Tua a khat le in gen ding tampi, tua in pawlkhat dia pon, ei, hih pa gen gen bang a le zong ci phot ding maw. Tua in pen a kipatna zong ci ni in ah, a diakdiak a hih kong introduce khop lo in ah, Can we trust the gospel ci in ah maw te, Peter J. Williams at hi in ah maw. Hih pen beginner guide dan mah in ah, ding ai cih dan a, Roman historians te khawng a atna maw, Josephus te le i gospel pen a muanhuaina thu maw. Tua ki-atna in ah a thupi mahmah, khangnote zong a simhuai le khanghamte zong i upna thu pen i lenkip nading in ah, i et toto deuh nading in ah, tuni in zong introduction in ah gen dan zuak pah ding maw. Lungdam ei. In thu gen ding cih dan in ah, okay. Hong it Topa Pasian, tuni in ah nangma i thu a ki-atna thu, thubute ahi zongin, Roma tangthu atte ahi zongin ah, Jews tangthu minthang laibu tampi at Josephus thute ahi zongin, Paul uh mahmah zong a lamdang in ah kilang in ah, thute bek tham lo in ah, nang a ding in ah le a diakdiak in ka Lai Siangtho thakte uh Topa, seh thum sua seh nih val bang phial bang Paul uh i at hi a, ama thute in a lamdang in na kilaknate le nangma i thute, tuate tuni in ah a om thei thu teng in ah lungngai kik in ah ka genna uh ah Topa nangmah in ah nong panpih man ah lungdam ing. Mimal khat ciat in ah zong thangahna nei in ah, midangte tungah zong hawmsian thei in ah, nangma thulu, thuthute Topa lunglut deuhnate nei thei in ah, mailam ah zong nong panpih nading in ah lungdam ung. Tua in ah khangno makaite zong in ah, khangnote zong in ah hong ompih inla, inn lam ka ciahna dingte zong cidam in ah, inn lam tung in ah Topa, nangman nong ompih, nong makaih ding deih in leh, hih hun sung nong zopih lungdam thu kawkawmin, sihna panin a thokhia Topa Jesu khat bek min suangin thu genin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen.